Lectio undecima, de concordia adiectivi cum substantivo. Roma gessit tria bella cum Carthagine, fuerunt ergo tria bella punica. Bellum punicum est bellum Carthaginiense. Primum bellum punicum venit in medio saeculo tertio ante Christum. Messana fuit urbs in Sicilia. Viri mali regnaverunt in Messana. Nomen eorum fuit Mamertini. Mamertini pugnaverunt cum Hierone. Hiero fuit rex in alia urbe in Sicilia. Hiero fuit rex Siracusarum. Ergo Mamertini viri mali pugnaverunt cum rege Siracusarum. Mamertini in periculo fuerunt. Mamertini miserunt legatos ad senatum romanum. Legati rogaverunt senatum mittere auxilium. Romani miserunt exercitum ad Mamertinos. Sed Carthaginienses non voluerunt romanos esse in Sicilia. Carthaginienses voluerunt mercaturam facere in Sicilia, ergo voluerunt expellere Romanos. Itaque Romani bellum gesserunt cum Carthaginiensibus. Primum bellum punicum fuit. Punici abuerunt multas et bonas naves. Romani non abuerunt bonas naves. Sed Romani fecerunt naves multas. Miserunt viros fortes multos in naves. Carthaginienses non abuerunt multos fortes viros in navibus. Ergo, Romani potuerunt vincere Carthaginienses. Punici non remanserunt in Sicilia. Punici dederunt pecuniam multam. Itaque Romani vicerunt Carthaginem in primo bello punico. Vicerunt anno ducentesimo quadragesimo primo ante Christum. Carthaginienses non amaverunt Romanos, oderunt Romanos, sed Romani leti fuerunt, abuerunt victoriam egregiam. Exerciamus nos. Roma abuit cives bonos. Roma vicit Carthaginem magnis navibus. Columbus dixit veritatem magnam. Senatus Romanus scripsit leges bonas. Naves multe fuerunt in mari magno. Carthago magna fuit mercatura multa. Romani expulerunt regem malum. Agnus albus venit in bonam scolam. Mundus est magnus. Romani gesserunt bella multa. Romani oderunt malos cives. Romani voluerunt esse magni. Romani abuerunt nomen bonum. Hiero non fuit rex malus. Sed Tarquinius non est rex bonus. Romani iecerunt ignem in magnum pontem. Romani vicerunt potestate magna. Puella non est parva, sed agnus parvus est. Carthaginienses voluerunt abere pecuniam multam. Voluerunt abere mercaturam magnam. Boni mercatura fuerunt. Bello punico primo Romani fecerunt multas naves bonas. Bone naves fuerunt in maribus multis. Senatus Romanus dedit multa egregia consilia. Romani venerunt in urbem magnam. Urbs Romana bona fuit. Carthago etiam fuit bona urbs.